Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Ukiuni tulliuttuni sisamani nunatsinni Inatsisartunut ilaasortaasussat inissititerfiusumik marlunngormat ataatsimiipput. Nunatsinni inatsisiliortussat ataatsimiigiannginnerminni Hans Egedep illuaniit annaassisitta oqaluffianut pisarnertut ingerlaaqatigiipput. Inatsisartoqalernitsinniillu partiit aatsaat taama amerlatigalutik, tassa arfineq-marluullutik, Inatsisartunut aprilip 24-ani qinersinerup kingorna ilaasortaatitaqalerput. Taakkulu partiit sinnerlugit ilaasortaatitaqartut ukiuni sisamani tulliuttuni nunatsinni politikkikkut sulinermi siuttuussapput. Qinigaasut 31 naalagaqatigeereeramik silagissuugaa ataatsimeergaarfissaminnut aamma ingerlaaqatigiipput. Ataatsimiittarfimmilu inissititernermi ilaatigut matoqqasumik ataatsimiillutik. Inatsisartut inissititerlutik ataatsimeergaarneranni matoqqasumik ataatsimiittarneq ileqquuvoq. Qinigaasummi akornanni pinerluuteqarsimasut allattorsimaffianiittut ilumut qinigaasinnaassuseqarnersut qinigaasinnaanerup misilineqarnissaanut ataatsimiititaliaagallartup nalilersortarpaat. Nalilersuilermilu Inatsisartunut qinigaasut tamarmik akuerineqarput. 2018-imi inissititertuni ataatsimiinnissamut. Inatsisartut ataatsimiinnerat ammarneqareermat matut matuneqarput. Innuttaasut atapernaatsut tusagassiortullu malinnaarusuttut ataatsimiittarfimmiit anisinneqarallarput. Inatsisartunimi qinigaasut 31 qinigaasinnaassuseqarnersut qamani inimi nalunaaquttap akunnerani ataatsimi eqqartorpaat. Pinngitsoorani qamani eqqartorneqarsimassagunartoq tassaavoq Jens Napaattooq. Taannami siornatigut naalakkersuisuunermi nalaani Nunatta Karsianit aningaasanik atornerluisimavoq pineqaatissinneqaatigisaminik. Taassuma siuliani 1980-ikkunni Ittoqqortoormiini politeeqarfimmut aallaasersorsimavoq. 1995-imilu Inuit Ataqatigiit tunuliaqutaralugit Inatsisartunut qinersinermi qinigaavoq. Iliuuserisimasanili taamani peqqutigalugit Inatsisartuni ilaasortanngunngitsoorpoq. Kingusinnerusukkut Siumut tunuliaqutaralugu Inatsisartunut sassarami naalakkersuisunngorpoq. Tamatumalu kingorna aningaasanik atornerluisimanera pillugu naalakkersuisuujunnaartinneqarluni. Sooruna taama aalajangiissoqartoq? Tassa Inatsisartut ilaasortat 31 namminneq aalajangiipput, uanga aalajangersinnaanngilakka. Tassa imaat qinigaasutut naliligaavoq. Tassa. Qinigaasinnaasutut. Tassa Inatsisartut ilaasortat aalajangerpaat namminneq ataasiukkaarlutik taasinermikkut. Jens Napaattuup politikkimik suliaqaqqilersinnaanermik periarfissinneqarnini nuannaarutigaa. Ajunngeqaanga, nuannaaqaagut, tassa sulinissaq qilanaarnarpoq Inatsisartuni taamatut peqataaqqilerneq, soorunami aqqusaakkat assigiinngitsut eqqarsaatigaat taamatut qinersisartut periarfisseeqqinnerat akisussaaffiliivoq aamma suliaqarnissannut qilanaaqaanga. Jens Napaattuulli qinigaanini pisussaaffiliisoq oqaatigaa. Soorunami inuttut taamatut inissisimanikuuneq pissanganermik aallaaveqarsimavoq aamma ajugaanereernittut qinersisartut nalunngikkaluaraat siornatigut kukkussutiginikuusimasakka taakkulu aallaavigalugit qinerseqqissisimaneq ilutigalugu pissanganaq ullumimut ingerlassimasara oqiliallannarpoq, qinersisartut taamatut pisussaaffiliisimaneq aamma neriuppunga inuttut uani takutilaariga kukkusimagaluarluni inuttut namminneq suliaraluni ineriartoqqikkaanni aamma nikueqqittoqarsinnaasoq. Innuttaasut aningaasaataannik atornerluinerup kingorna kiisalu politeeqarfimmut aallaasersoreernerup kingorna Inatsisartuni sulilernermini innuttaasut tatigeqqissinnaaneraat apeqqutigaarput. Soorunami kukkunerit tamaasa ilinniarfiupput. Immaqa uanga mianersornerunissani kukkunnginnerunissani taakku uannut pisussaaffiliinerupput. Inatsisartuni naalakkersuisunilu ilaasortat nutaat pisortatigoortumik akuerineqarsimalerput. Siuliani qinigaasareersimasut ingerlaaqatigiinnermi ataatsimeergaarnermilu sungiussisimanerusut. Siullermeerlutik qinigaasut pissangallutillu nutaarluinnarmik misigisaqarput. Ulloq nutaaq upernaarpalaartoq aallartippoq. Nunatsinni politikerit nutaat qamani Hans Egedep illuani sulinertik aallarnerlugu ullaakkorsioqatigiissapput. Ullorli aamma allanut immikkorluinnaq ippoq. Tassami uku partiit Atassummeersut ilaat Aqqalu Jeremiassen siullermeerluni nuna tamakkerlugu politikeritut sulisussanngorpoq. Taassumalu saniatigut aamma naalakkersuisutut ivertinneqassalluni. Soorunami peqalliartorami massakkut pisussaq aatsaat uppernarsilluariartorlugu. Qanoq pineq eqqumiitsorujuuvoq misigissuseq. Pissanganngikkaluarama. Kisianni malunnarsiartorpoq qanilleriarmat aassaattoq. Qanoq eqqumiik. Taama oqarsinnaavunga. Inatsisartunut ilaasortanngortut nukarlersaat Malene Vahl Rasmussen 23-nik ukiulik Demokraatit sinnerlugit ilaasortanngorpoq. Inatsisartullu ataatsimiittarfianni kiinnat nutaarluinnaat ilagilerlugu. Ullaaq pissangasorujussuullunga iterpunga kisianni ullaakkorsioriaratta ingerlaannaq pissanganeq tammarpoq. Ataatsimiittarfimmili issiasut ilisarnarnerusortaqarput. Tassami Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Sofia Geisler Inatsisartunut siullermeerluni ilaasortaalerpoq. Taanna ukiorpassuarni tusagassiortutut sulisareerluni maanna politikkikkut sulinissani aallartippaa. Ataatsimiittarfimmilu issiaveqalerneq. Oqaluttuariuminaatsorujussuuvoq pikkunaq, soorlu ilumut taamaappaa, soorunalimi taamaappoq kisianni misigisassaavoq immikkuullarissorujorujussuaq. Ataatsimiittarfimmi nutaartat ilisarnarluinnartulli ilagaat Siumumeersoq Simon Simonsen. Taanna Kommune Kujallermi borgmesteriusimavoq, maannali ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisunngorpoq. Ukiorpassuarnilu politikkikkut sulisareerami suleqatissani nalunngilluareerpai. Ilisarisimasarpassuaqareerpunga taamatut oqaraanni. Taamaammat nuannerpoq pikkunarluni. Aamma soorunami ilumoorpoq nutaqqatut taamatut qinik akornanniilerneq misigisimanarpoq aamma soorunami nuannerluni misigissutsikkut attortinnalaarluni. Inuussutissarsiornermut nukissiuuteqarnermullu naalakkersuisunngortoq uterfigeqqilaariartigu. Taassumami maanna naalakkersuisutut issiavigilikkani aatsaat issiavigileraluarlugu ukiut 11-it matuma siorna uuttualaareersimavaa. Aamma nuannequtaavoq una 2007-imi Inuusuttut Inatsisartuunnikkama iniginikuusaqqinnaannikkama. Taanna nuannertorujuuvoq. Naalakkersuisunngortut ilaat Inatsisartunut ilaasortaanerminnit sulinngiffeqassammata sinniisussat arfineq-marluk Inatsisartunut ilaasortaalerput. Tassaasut Nunatta Qitornaaniit Aleqa Hammond, Siumumiit Jess Svane, Jens Danielsen, Nikolaj Jeremiassen aamma Mala Høy Kúko. Atassummiit Bentiaraq Ottosen Partii Naleqqamiillu Immanuel Nuku aamma ilaasortaalerput. Inatsisartut ataatsimeeraaneranni arlariaanik akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Kinguaassiuutitigut atornerluisarneq kannguttaatilaartarnerlu akerleralugu Nuummi marlunngormat ualikkut ingerlaaqatigiittoqarluni. Kinguaassiuutitigut kannguttaatilaartarnerup ajornartorsiutaanerata puigorneqannginnissaa Inatsisartunngortullu aamma naalakkersuisunngortut ajornartorsiummut annertuumut iliuuseqarnissaat kissaatigalugu akerliussutsimik takutitsisut Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataanut marlunngormat ualikkut maanna ingerlaaqatigiipput. Tassa kinguaassiuutitigut kannguttaatilaarneq Kalaallit Nunaanni ingasappallaalerami iliuuseqarfigisariaqalersimavara. Kisitsisit kingumut, ukiut 25 kingumut eqqaasagaanni kisitsisit annertusiartuinnavipput. Taamaammat naamalerpoq taamatut iliuuseqarnissaq. Kinguaassiuutitigut atornerluisarnerup ajornartorsiutaanera pillugu Nuummi ingerlaaqatigiittoqarnerasuulli Maniitsumi aamma ingerlaaqatigiittoqarpoq. Aammali allanik akerliussutsimik ulloq taanna takutitsisoqarpoq. Uranisiornissamut akerliusut marlunngormat ualilluinnartoq Nuummi ingerlaaqatigiikkamik. Uranisiornissamut akerliusut urani naamik siornatigut akerliussutsimik takutitsisareersut Nuummi Amisuniit ingerlaaqatigiipput. Aatsitassat qaqutigoortut piiarneqarneranni urani piiakkanut allanut ilanngullugu tunisassiarineqarsinnaasoq naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni allaqqavoq. Tamannalu akerliuffigalugu akerliussutsimik takutitsipput. Soorunami piffissakissimavugut, naalakkersuisuutitaqalersut isumaqatigiissutaat utaqqimaarsimavarput. Taannalu aallaavigalugu tassa akerliussutsimik takutitsineq aalajangerneqarpoq. Avannaani kommunit marluk Qaasuitsup kommunerisimasaanit 111 million koruuninik kingornussissamaaraluartut aningaasassaat ikilisimapput. Kingornussassarigaluagaallu akiligassanngorataanaallutik. Nunatsinni kommunit nutaanersaat marluk aningaasanik 100 millioner koruunit sinnerlugit kingornussassaqassamaaraluarput. Tamannali ilimanarunnaariartortutut isikkoqartoq Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen allappoq. Nalunngisarpulliunaavoq kommuniusimasap amigartoorutissai naatsorsuutigisamit annertunerujussuupput. Aningaasat Qaasuitsup Kommunianit kingornussassatut naatsorsuutaagaluartut akiitsunngoratarsinnaanerannut akiligassat ilaatigut ukiut arlallit matuma siorna akiligassanut akiliutigineqartussanut atorneqarsimasut Kommune Qeqertallip borgmesteriata KNR.gl-imut oqaatigaa. Tamannalu kommuninngorlaammut sunniuteqarnerlussinnaavoq. Uggornaqaaq maannakkutut isikkoqartillugu aningaasat amerlanerit atorneqarsimapput akiligassannguinnarsinnaallutillu. Qaasuitsup Kommuniugallarmat borgmesteri Ole Dorphip decembarip 29-ani nuannaarutigalugu ilisimatitsissutigaa kommuninut nutaanut marlunnut karsi 111 millioner koruuninik imalik ingerlateqqillugu. Avannaata Kommuniani kommunip pisortaata Sissu Dorphip kommuni 2021 tungaanut missingersuutitigut 6 millioner koruuninik amigartooruteqarluni ingerlatsissasoq januaarimi oqaatigaa. Nangillugulu naatsorsuutigisimallugu Qaasuitsup Kommunianit 57 millioner koruuninik kingornussassaqarlutik. Sapaatilli akunnerata siuliani paasinarsivoq 111 millionit koruunit qumariartortut taamatullu kingornussassarigalugit akiligassanngorataannaasut. Tamannali aatsaat qulakkiivinneqarsinnaavoq Qaasuitsup Kommunerisimasaata 2017-imi missingersuutai pisortatigoortumik saqqummiunneqarpata. Taakkulu juunimi saqqummiunneqassasut naatsorsuutigineqarpoq. Ane Hansenip ukioq manna kommunimi aningaasanik atuinaveersaarsimanertik nuannaarutigaa. Torersagassat amerlanissaat naatsorsuutigisimavara, annertussusaalli tupaallaatigisimavarput, qujanartumilli 2018-imut mianersortumik missingersuusiornikuuvugut, tamannalu nuannaarutigeqaara. Kommune Qeqertaliup borgmesteria Ane Hansen Avannaatalu Kommuniata borgmesteria Palle Jeremiassen kiisalu Qaasuitsup Kommuniugallarmat borgmesteriusimasoq Ole Dorph ilanngutassiamut atatillugu oqaaseqartinniaraluarpagut. Maanna borgmesteriusut Qaasuitsup Kommuniugallarmat missingersuutit piareeriarpata aatsaat oqaaseqarusupput. Ilulissani mittarfik siunissami ima isikkoqariaannaavoq. Kalaallit Airportsimi siulersuisuni ilaasortat ukiumoortumik marlunngormat ataatsimeersuarnertik iluatsillugu illussanik titartaasartut ajugaasut saqqummiuppaat. Nuummi Ilulissani Qaqortumilu mittarfiit illorsuartassaasa ima isikkoqarnissaat siunnersuutigaat. Illussanik titartaasartut unammisinneqarnerani ajugaasuupput KU-mi. Taakku titartaanermik saniatigut pingaarnertut siunnersuisussatut siunnersuutigineqarput. KU-llu suleqatigaat illussanik titartaasartut Masanti aamma Sisu Arkitekt. Mittarfinnut nutaanut pingasuusunut aningaasaliissutit katinneri 4 milliard koruunit missaanniipput. Taakkunannga milliardip ataatsip missaa mittarfiit utaqqisarfiinut sanaartukkanullu immikkoortinneqarput. Kalaallit Airportsimi pisortaaneq Steffen Ulrik Lynge tamassa. Uku suaarutigineqarput tassa koodi ajugaasutut. Sooruna taakku toqqarissat? Toqqarpagut pissutigalugu ukiarli aallartikkatsigit taakku neqerooruteqartillugit, arkitektfirmat, ingeniørfirmat, imminnut suleqatigiit pingasut. Taakku akornanni neqeroorutaa pitsaanerpaatut uagut nalileratsigu tamakkiisumik. Taamaattumik taakku ajugaapput. Qanoq arlaatigut allaanerussuteqarama allaninngaanniit? Allaninngaanniit allaanerussuteqarnerit assigiinngitsuupput. Tassa arkitektitut isikkui soorlu assersuutigalugu taava aamma uagut nalilerparput aamma soorlu assigiinngitsut soorlu qanoq Kalaallit Nunaanni tunngasunik naleqartigaat aammalu qanoq annertutigisumik sulisoqartussaappat aamma soorlu kalaallinik imaluunniit Kalaallit Nunaanninngaanneersunik. Tassa takusinnaavarput assini kusanarrattorujussuupput tassa uku assit. Qanoq maanna suleriaqqittoqassava? Massakkorpiaq tassa ippassaq akueraat siulersuisutta akueraat ingerlaqqinnissarput. Taava sapaatip akunnera tullianinngaanniit massakkut uterfigissavagut taakku koodikkut. Taavalu aamma isumaqatigiinniarneq aallartissassaq tassanngaanniit. Tassa asserparujussuit takuarput Qaqortumi, Nuummi, Ilulissanilu uku. Naatsorsuutigissavarput taamatut isikkoqarnissaa? Tamakkiisumik isigalugu aallartiffissaq unaavoq aamma uagut aningaasatigut killeqaratta. Uagut aningaasatigut killerput aallaavipput taanna tunngavigalugu uterfigisussaavagut. Taava taamaalillugu assigiinngitsut allannguutissat aamma takkuttussaassapput. Tassa isikkua allanngoriaannaavoq? Isikkua tamakkiisumik isigalugu allanngussanngilaq. Kisiannili assigiinngitsut iluarsagassat uagutsinngaanniit aamma imaluunniit piumasat taakku aamma anguniartussaavagut. Tassa ilisimavarput Inatsisartuni una ingerlariaqqittoqarnikuunngilaq Inatsisartunut qinersisoqarnikuummat taamaasilluni aningaasatigut suli akuerineqarnikuunngilaq. Tamanna annilaanganartoqartippisiuk? Uagut isumarput malillugu aningaasatigut akuerineqarnikuuvoq pissutigalugu Inatsisartut aningaasatigut inatsisaat malillugu tassanikkami aamma suliarput. Taava massakkut neqeroortitsineq ingerlalluarsinnaavoq. Taava ingerlareerpat taava aggustimi paasissavarput kikkut entreprenørit sanaartussanersut soorlu assersuutigalugu mittarfinnut. Tassa massakkut assitaa takoreerparput. Qaqugu naatsorsuutigissavarput suliarineqalersinnaanissaa? Tassa naatsorsuutigaarput taakku illutassaanut tunngatillugu aappaagu naammassissasut taavalu neqeroortitsineq aappaagu ingerlanneqassasoq. Taavalu ukioq ataaseq affarlu qaangiuppata aallartivinnissaq naatsorsuutigaarput. Tassa illuliorlutik? Ja, illuliorluta. Ja. Aap. Steffen Ulrik Lynge, qujanaq takkussinnaagavit. Inuit marluk angallatimiinnik ajutoorsimasut Aasiaat Radioani sulisut inuunerminnik annaassisutut qutsavigisassaraat. Taakkumi Kangaatsiap Sisimiullu akornanniitillutik angallatimiinnik tallimanngormat ajutoorsimallutik Sikumut niusariaqarsimasut Aasiaat Radioanut ajunaalernermik katerrisaarumik Maydaymik sakkukitsumik nipeqartumik nassiussipput. Ajunaalernermik katerrisaarisoqarnerani suminngaanniit ajunaarnermik katerrisaarinersut paasineqarsinnaasimanngilaq. Taamaattumik angallatit radioani sulisut ajunaalernermik katerrisaarut suminngaanniit nassiunneqarnersoq eqqoriakanniinnarsimavaat. Issittumi Sakkutooqarfik attaveqaqatigiittarfimmi Facebookimi taama allaaserisaqarpoq. Aasiaat Radioata ajunaalernermik katerrisaarisoqarneranik Issittumi Sakkutooqarfik attaveqarfigaa. Tamatuma kingorna qulimiguulik annaassiniarnermut atorneqartartoq. Ajunaalernermik katerrisaarfiup tungaanut Kangaatsiap Sisimiullu akornannut aallartinneqarpoq. Angutit marluk Sikup qaavaniittut tassani nassaarineqarput. Una immiussaq. Nuup ilaanni Qinngorpumi inissiaq Igimami arfininngormat unnukkut immiussaavoq. Nuuk arfininngormat unnukkut sakkortujaamik anorlerpoq. Taassuma kingunerisaanik inissiap Igimaq Oortap iigaa silarleq kaanngarpoq. Taamaasillunilu Igimaq Oortami eqqaanilu najugaqartut silataanut anillannginnissaat politiinit peqquneqarpoq. Politiit, qatserisartut ambulancillu Igimaq Oortap eqqaani piareersimatinneqarput ajornerusumik pisaqassagaluarpat sillimareerlutik. Qatserisartut kivitsissutaat atorlugit najugaqarfiup iigaa kaanngarnikoq peerneqarpoq. Nuummi politiit ullaassakkut nalunaaqutaq marlunut nalunaarutigaat najugaqarfiup silataata iigaa kaanngartoq peerneqartoq. Najugaqarfiullu silataaniinneq ulorianartorsiorfiujunnaartoq. Kangerlussuarmi mittarfissuup mittarfissuit nutaat atuutilerpata Qeqqata Kommunianiit tiguneqarsinnaanissaa borgmesterip Malik Berthelsenip neriuutigaa. Kommunillu aningaasaqarneranut takornariaqarnikkullu siuarsaanissamik malitseqarnissaa taassuma isumalluarfigaa. Tamanna Sermitsiaq AG-mi allaaserineqarpoq. Takornariat innuttaasullu amerlanerpaartaat nunatsinnut tikikkaangamik nunatta isaariaanik taasinnaasarput, tassa Kangerlussuup mittarfissua aqqusaaqqaartuaannartarpaat. Nunattali silaannakkut ukiorpassuarni isaariarisimasaa Nuummi Ilulissanilu mittarfissualiornikkut atorunnaarsinneqarpat Qeqqata Kommunianiit siunissami tiguneqarnissaa sinnattuuvoq. Kangerlussuaq kommunitsinnut annertoorujussuarmik aningaasarsiornikkut takornariaqarnikkullu inissisimammat upperigatsigulu Kangerlussuaq tassaasoq nunarsuarmi mittarfiit pitsaanerpaannut ilaasoq takornariaqarnikkullu annertusaassagutta Kangerlussuaq pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq. Takornariaqarneq nunatta aningaasaqarneranut tapertaallualertussatut neriuutigineqartoq Qeqqata Kommunianiit aamma neriulluarfigineqaqaaq. Kangerlussuarmiit Sisimiunut aqqusinniortoqassappat takornarianut misigisassarsiorfigineqarsinnaasut atorluarniarlugit kommuni periarfissanik misissuilereersoq borgmesteri oqarpoq. Unnuisarfinnut tunngatillugu namminersortunik oqaloqateqarpugut Kangerlussuarmi tiguserusutunik aammalu aqqusineq piviusunngortissappat aqqutaani aamma unnuisarfiliorusuttunik oqaloqateqarpugut. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortat Kangaamiuni maajip 24-ni ataatsimiissapput. Ataatsimiinnermilu Qeqqata Kommuniata selskabimik pilersitsinermigut Kangerlussuarmik tigusisinnaanissaannik periarfissanik misissuinissaq saqqummiunneqassaaq. Kommunilu Kangerlussuarmik tigusissagaluaruni aningaasatigut qanoq naleqassanersoq aatsaat ataatsimiittoqareerpat missingersorneqarsinnaalissaaq. Tassa aatsaat taakkua Kangaamiuni ataatsimeereerutta taava akuersissutigineqarpat taakkua sukumiisumik misissorneqassapput, kisianni eqqaamaneqassaaq Naalakkersuisut siulittaasuata aprilimi aamma neriorsuutigereernikuuaa Kangerlussuaq amigartooruteqarluni ingerlatsiffiussagaluarpat sinneqartoorfiulernissaata tungaanut nunatta karsianinngaanniit matussuseqarnissaa neriorsuutigineqarpoq. Naalakkersuisoqatigiinnissamik uani atsioqatigiinnermi Kangerlussuup siunissaa pillugu kommunit peqatigineqassasut ilaatigut atsioqatigiissutaavoq. Tamatumalu saniatigut Sisimiuniit Kangerlussuarmut aqqusinniornissaq piviusunngortinniarneqartoq aamma atsioqatigiissutaammat Malik Berthelsenip neriunneranik minnerulersitsinngilaq. Massakkut naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqartut isumaqatigiissutigivaat Kangerlussuarmiit Sisimiunut aqqusernup pinngitsoorani pilersinneqarnissaa anguniarneqassasoq. Taakku tamaasa eqqarsaatigalugit taava isumalluarpunga annertusaaviginissaanut. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortat ataatsimeereerpata kommunillu Kangerlussuarmik tigusisinnaanissaa akuerineqassappat taava paasissutissat kisitsisillu sukumiinerusut ukiamut kommunalbestyrelsimi ilaasortanut saqqummiunneqarsinnaassasoq Malik Berthelsen aamma oqarpoq. Nunatsinni nipilersortartut Danmarkimi saqqumilaarsinnerulerniarlugit Danmarkimi festivalertitsisoqaqqammerpoq. Taanna Spot on Greenlandimik taaneqarsimavoq. Nipilersortartullu ilaat Danmarkimi angalaqataaqqammersoq maanna Nuummut utersimalersoq naapipparput. Maanna aamma soorlu massakkut Nuummi antiklimaksersuarput tassami aamma Danmark. Nipilersortartoq Nick Ørbæk nunatsinni nipilersornerup silarsuaani ilisimaneqaleriartuinnarpoq. Danmarkimili aatsaavissuaq nipilersoqattaaqqammerpoq. Qanorluunniit oqaatigissallugu ajornakusappoq. Misigisarpassuit nuannertut. Allaanngimmat qaammateqassi angalalluni. Nick Ørbæk nipilersoqatigiit allat tallimat peqatigalugit sapaatip akunnera kingulleq maajip qulingiluaaniit aqqaneq-aappaata tungaanut Danmarkimi illoqarfinni sisamani, tassa Odensemi, Aarhusimi, Aalborgimi aamma Københavnimi angalaqqammerput. Naallu nipilersoqatigiit arlaliugaluarlutik angalaqatigiinnerminni ataqatigiilluinnalersimapput. Misigisat assigiinngitsorpassuit kisianni una aamma pingaarnertut ataatsimoorneq tassa uagulluta. Aallaqqaammut bandit arlaliuvoq kisianni soorlu allaanngimmat soorlu naggataatigut bandit ataasinngorlugu tassami soorlu ilaqutarinngorluta. Festivali Spot on Greenland ukiut aappassaanik nukigamiit aaqqissuunneqarpoq. Ukioq manna tusarnaariartut katillugit 1200 missaanniissimapput. Aaqqissuisuniillu iluatsilluartutut oqaatigineqarluni. Nunatsinni poppimik nipilersoriaatsip immikkuullarinnera assigiinngisitaarneralu saqqummiukkusunneqarpoq, nunanilu allani ilisimaneqarnerulernissaa anguniarneqarluni. Oqaatsillu nipilersoriaasillu assigiinngitsut atorneqartaramik. Taava taanna potentialeqarnerat takutinniarlugu festivalinut, tusarnaariartunut, tusagassiortunullu soqutiginarsinnaagami tamanna. Nick Ørbækip nuuteeraliaa siulleq qulequtaqartoq Saappara februarimi ukioq manna saqqummerpoq. Nuuteerarli nunatsinniinnaq tunisaammat Danmarkimi qanoq tiguneqassanersoq Nickip nalornissutigisimavaa. Tassa pissangasorujussuunikuuvunga assorujussuaq una nuuteeraq Danmarkimi pisiassaannginnami, taava imaalluni tusarnaartut amerlanerit taallak nalullunigit, taava pissangasorujussuuara qanoq tiguneqassanersoq, kisianni tupaallaannartumik tigulluarneqaqaaq, nuanneq pilluarneq. Spot on Greenlandimi peqataatinneqartut tassaapput Small Time Titans, Nina, Nick Ørbæk, Tabartali Crew, Ulf Fleischer aamma Simon Lynge. Aappaagulu festivalertitseqqinnissaq nunanullu allanut siammarsinnaanissaa anguniarneqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani takutissinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi isiginnaarneqarsinnaallutillu atuarneqarsinnaammata. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.